Padukané sing piratang tekek né. Ini dadi kenyang. Apa kamu ngirutan? Pipis. Pipis. Ini apa ngirutan? Lima kan? Oh. Ini tekek ada. Oh. Cabut kok sing nganggo. Cek, satu, satu. Cek, cek. Cek. Ini baterainya di cas, kan? Masih letak ledek ini hilang. Coba tadi ya. Né ya, Kon. Streaming. Ya, pipis logam. Adi nu ngenah mara to di. Jangan sing ada kamera, sa. Né manggo. Nggih. Men niki. Cek, cek, cek. Cek, satu. Cek, satu. Cek, satu. Coba charger. Coba buka di YouTube. Mau munyiné? Coba, mau. Mau munyiné nih. Coba tes, tes dah. YouTube. Apa alih channelnya? Coba di sana. Hah? Ah, share. Oh, masuk sekarang. Di kakak, kakak tes mana ya? Cek, satu. Kawang ini. Kawang ini sing langsung no. Kan kira mau bos. Lu mau tuh. Sing. Tapi kan sing maksimal. Kami nggak ngabe. Nih. Wah. Meni sing ada dia. Nya cedang ya. Gila, sing ada kada nih, sing ada anu kabelnya sing tawang. Masalah apa itu? Telepon sing dari tadi lah. Kopi lu. Swastiastu. Tolong iki untuk live streaming. Ampun tadi. Ampun. Undang Zoom. Coba kita Zoom. Terus Zoom tuh kamarnya. Karena nganggon kene ta. Kamera. Kamera, kamera komputer sama. Eh, Yan, minum dulu ya. Eh, langsung mulai. Ini yang mana kene? Maksudnya udah. Onekan jangan bisa langsung kain jangan. Bos, ya? Gue mau mulai. Eh, pada sama. Iya, iya. Sing kain masih mana? Webcam nanti. Bisa nih di cam. Ya, bahat tinggal. Bos. Boy mang, boy. Ya. Kene. Hah? Nganggo kamera ini. Nah, idang Zoom. Sing ini sih. Mene manggo kamera. Jadi yang itu kan sing idang Zoom. Sing idang ini, ke cara ngene. Tuh jalan kabel. Ya, apa? Tuh ya, kabel uling kamera ke gini kan. Tadi itu apa bedaan manggo? Oh, coba nang. Ada kabel bapak anu, Ben. Oh, kabel saya. Ah. Oh, oke. Coba. Oh, ampun. Itu anu, anu. Oh, dingin, bang, hidup AC, terus dingin sana. Tak santik kalau tak ada. Hidup AC-né, ini mati ya. Remote nih. Mana caranya hidup kan? Ada yang ini tuh. Ini ada yang, ada. Remote AC aja. Ini apa nih? Ya, ada yang itu. Oh, itu. Coba dong, baterainya pasang. Beda, Pak, itu. Oh, dingin san dong hidup AC mah. Iya. Tadi sih ada Charger kita pasang. Udah kan, baterai? Mbak. Dingin sih. Hidup kameranya, ampun. Oh. Ya. Langsung nih. Pun matian. Ya, sing hujan, Bu, cocok, Bu, ini untuk di Bali. Anu AC. Pun matian, dong. Dingin, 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 dingin. Bisa ngatur dini terus. Ngatur biasanya kok, Pak. Sing nyak, Pak. Pak Ketua, orin. Orin, kami jang dong, Bu. Oke, oke. Terus kudu gitu. Oh, nah, terus jadi wajah. Pas pantasnya parah. Nyawa, Pak. Ya, sekian tadi. Ya. Ya. Tuh, enten, enten. Cang di Dewi di naon? Sepatu ya kan? Di Surya sing teko. Nyawa. Pilihan connecting sih. Rancang ya ini. Rancang, rancang. Kayak mending kene apa? Kawang ini, aduh. Apa pembuka nih? Ting-ting komputernya ya. Nya. Tawang. Waduh. Yo, ini ya. Nomor 12 ya, ini masih. Tantang udah kabel. 12, Bro. Masih mereng yuk. Kan ada di Pak, Pak. Sing ini nih mereng. Oh, tadi. Nyak mereng. Ken. Aduh, nah, nyak. Dia sing mana? Bisa mana? Sing ada bisa mana? Papan dia masuk. Nah, itu nah. Yo, ini. Kok ada pasang sing nyak sih? Ya ulung. Kabel kan. Kabel ke dia. Minimal kan ini lah kan dia. Kabel nih. Oh, cut, cut, cut. Dini nih sing ya. Dini, ini dini, udah malah dini. Itu sing itu masuk. Cuman ngakon kene sing. Maksudnya lagi dini kan sing dadi ujak, masuk suara. Sing. Sing dadi. Siap. Siap aja. Masalah penontonan itu ada orang siap. Sini jadi Pak Pandi telepon-telepon sing ada ngangkat. Sing idang macam. Boya pasang dini. Itu jangan. Jadi ini pasangan anu, Pak. Di headset itu, Pak. Kan ada. Bisa, bisa. Boya. Ya. Bisa dah. Kan bedadi, bedadi. Nggih. Kan iki dumun ngonek ke streaming ya. Ampun, streaming ampun. Cuman nggak bisa Zoom. Ini zoom sing idang, besar. Nanti mau dadi. Ini, ini. Wah, ya gitu lah. Nah, ini kan, ini kan mau lewat sih. Kena balik. Masih untuk kalangan raga kan. Oh, dadi yang kamu aku. Dia apa? Murid tuh, murid. Udah, masukin. Ini ben ngedang kabel, ragu mau hujan, mara ngedang yang kabel aja, Mus. Nah, nih. Oh, sing Pak kene nih, Pak. Kene nggon masang ini. Oh, Pak Dukun. Ini? Ini ngasang-masang. Oh, itu jek pasang to ane mahi kap buang kabel. Bon lo sang to nih. Nyeng lus, dia lus. Sasana telepon ya, Mus. Adi. Sing iya yang ulung ngasana to nih lo. Nih kita angkat nih. Ah, sing. Bon lo sang. Akhirnya ngidang lah. Tapi ini pembatan itu. Ini pembatan ya. Ngidang sama wifi di HP. Sing. Napa? Ya. Kamu aja gitu. Nah, berarti dini kerentan sih sing dadi lewat ini. Ini bepatung sih. Apa dia? Pak, kentane konverter, kentane kamerane tuh nonton. Kamera. Cuma niki pakai kamera kenten dados. Langsung di komputer. Pidan Pak Mansaka saling lah kene tuh. Eh, kotak ini. Sah? Hah? Kotak ini. Ane tas Pak Mansaka coba tinggal nih. Ada tas itu misalkan. Kene jangan sih, tawang-tawang kene udah. Ini ngampun, cuma kan kenten ngidang ngesum. Kentane kan wenten konverter kamerane. Sing ada. Nah, bobo itu. Cuma kenten nyanan beli cenik kena itu. Pas acara ini pindah. Pas pidato weh, pidato di Zoom. Di itu tampilan. Niki frame-nya tetap segini aja. Frame-nya nonton pun menika. Nah, ya, jangan dulu hari pertama kan tadi. Sempat. Heeh, sempat. Dan aman dan di cam ada konverternya mungkin. Mungkin ada nih. Sebentar dan mungkin. Sing nyak dong. Hah? Apa nih gini nih? Di depan. Buat apa? Podium itu jadi anu ini. Pas pidato. Gila tuh gini ya. Nanti nih. Oh, slide itu. Harus kena slide. Harus kena. Itu tajuk dia. Sampingan. Nah, ini ada di sini. Depan deh, nah. Depan, depan deh. Ini, ini. Tapi pinggir lah. Oh, iya, di pinggir, di samping ini, samping bawah ini lah. Kan ngenahan ini. Oh, ngenahan. Apa lagi? Anu deh. Boleh apa dan? Harus menang. Rio, Rio. Sing hujan kita mana? Hah? Iya. Pun, pun, nah, pun, nah. Nah, bobo. Dah, dah, tang, pun. Pun, nah, pun, pun. Masuk ke frame aja. Ini tunan, Dik. Pedang nih. Tunan nih, Dik. Tunan. Oh. Mana nih kisi kamera sah? Oh. Ini lu kisi dah sah. Coba kisi dah. Keluar dah lu sah. Nah. Ini kisi. Belum sangket. Yuk. Be. Be. Oh, nganjel batis. Ada, ada kelas lu. Ada kelas lu. Ada kelas. Kabel ini lah, nih. Ini, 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 ini. Adi, Win. Adi, Win. Adi, adi. Itu, itu atur. Né, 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 tadi, tadi. Ah, Mas. Merah tuh. Situ, situ. Sama dia utama, oh, oh, oh. Sajan. Itu kan. Setengah ini, ini. Ini, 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 ini. Mana yang jaga nih? Bawa sana ya. Kawin, yang tadi. Frame aja. Ganjel nih nak jadi itu. Sing, sing, nanti. Ini kita, nah. Oh iya. Nah, ya lah. Itu apa? Nah, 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 bolong tuh. Oh iya, betul. Betul, betul. Sip. Lebih lowong aslinya. Masih ngena. Pun, pun, pun. Sudah diperdekat. Cara bodoh. Wah, mau minus, Bang. Nah, coba cek di gini, di stream. Belum. Coba cim juga itu. Belum. Nanang coba bikin tes. Mana sih jenang? Di KKTS mana ya? Lagi otak kiri. Tuh, ini di beten. Cahaya ini kurang itu. Ini kan jangan hidup. Berarti nanti cek orang siap. Eh, cahaya kurang galang. Suaranya ini sih podium. Yang ngenah, wah. Garang. Ayo, Jang. Nah. Itu lebih cepat, itu tembak. Ini mati ya, itu tembak. Itu tembak. Ini mati ya, itu litro, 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 Pak Wayan ini. Ah, sini Pak Mingken. Eh, coba lu mau jujuk di tuh, nah. Tang tepuk. Tuh kan kipak, lampu nih kan kipak, eh. Iya, udah. Kena sing ngerti lagi. Eh, dona apa deh? Sip, ini kan kipak, ya. Gimana? Alah, yo. Saya gitu. Tidak, aku nggak lama mungkin. Ada juga sih nggak lama mungkin. Enggak. Mana? Oh, menang, man. Coba lah, main, kan? Coba. Bo, bo, nah, bo, bo. Bo minus. Mana? Ini saya kuat. Nah. Wah, main. Sing, bo. Nah, bo. Dene. Bo. Eh? Nah, bo. Nah, bo. English nih. Nah, kanggo. Cahayane ditu. Ini dini jelek. Anu itu mungkin wah, dipegah. Oh iya. Anu nih, nih. Ini hidup kan, gitu. Oh iya, gitu. Ini hidup. Hidup tuh sih sing aja. Mati orang. Murah. Apa nih tuh? Cahayanya tuh. Oh, maksudnya. Yes. Kan ini lodan berarti tuh kan? Oh, ini sebenarnya dati. Eh, yang cuma tawang. Nah. Oh, ini sih. Nah, halo, lu. Nah, nah. Duduk, busuk, duduk. Duduk. Bo, bo, bo. Mula naga beten tuh. Pak Gusti. Naga beten ya, Mak? Ngap. Beten, beten, beten. apa? Oh, di Inggris mana? Saya jadi tinggalin. Ini uyut gitu. YouTube kan. Apa nih uyut ya? Nih uyut apa? Ayo. Apa nih uyut tuh? Steering. Berarti ini karena ini, Pak. Ini mic ini manggon ya? Ada padanya. Ini mic-nya audio apa nih, Lex? Sing no nak né di ning apa? Sing masalah tuh. Ini bahan memang sore di Jakarta. Jadi dulu itu. Ya, ini sore. Volume ini sini kan juga. Ini. Ah, bukan tuh. 0 dB ini. Sampai nu bener kéné proyektor. Nah, apa sih, Pak? Selain nu dari karena ada sungai. Iya. Keras sih naras. Hangat berarti nggak? Sing diatur. Yuk, kita nyobain dulu. Ya. Cobain. Cobain. Begini. Berarti kanggoang ciri-ciri orin deh. Saingan orin. Saingan. Oh, pesan dulu. Oh, belum sana. Bedes, boleh coba deh, anu. Ya, jernih, streamingnya. Ya, anu, ke grup muri deh. Aneh. Hah? Aneh. Ya, grup ke anu nah. Oh, ya, ini kan kirimin. Ya, ini tadi ya, ini. Hah? Ini kirimin anu. Ya, ini lah. Itu buku maru, ini maru. Streaming di buka lek ini. KKDS. Kebus, kebus. Ketua KKTS. Sing, nah, bu, ini tuh, bu, putus asa, bu, tuh, bu, kebus-kebus. Ya, bubar langsung. Sing putu nih nyak nyambung, cuman putu tuh. Siap bedor, bedor panci tuh. Lah, sanggup. Siap putu kéné lah, kena tidak kéné. KTPL. Bos Erli. Di panci aja tuh. Pedes. Oh, grup. Boleh, boleh, grup masing-masing. Siap. Aduh. Kena kebus-kebus tadi siap. Duit itu. Pendek nang salah syaratnya dong. Sensitivitas ya, cina ini. Hah? Coba tes, tes, Bang. Enggak bunyi kan? Masuk yang coba. Sing ada bunyian tuh. Terus, terus. Atau gas touring, kalau kurang. Muing, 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 muing. Mana kan belum masuk. Oh. Nah, coba, coba. Ada bunyi raga mun. Coba. Oke. Tes, satu, dua, tiga. Oh, ya. Ada bunyi kan, ada maksud. Sing nakonen nih. Oh. Iya, bagus ini merekam. Sing langsung ya gini. Nak nu ada proses. Ini ya tuh sekian detik, sekian detik. Bisa 15 detik. Mana petuni itu? Oh, petuni, Pak. Tiang waktu itu. Hah? Mula kita bisa bin 30 detik bisa. Sinyal. Sing. Itu dulu, nah. Oh, langsung lah. Mara, kan? Bin kudang detik tuh lama dah. 15, 10 lah. Oh, tapi kan belum jelas itu. Tes, satu, dua, tiga. Tes. Dah, masuk, dah. Siap, oi. Siap. Balik aja, Pak. Ini aja. Ini rasa idolnya. Ini DCM apa? Apa? Ini paracetamol. Biar, biar. Apa ini? Harus yang futsal di punya tas-tas gelem gini. Ayo. Action. Ini aja, Ben. Eh, muride. Pak, muride sing telapang. Yang di luar masih pada. Yang di luar. Dan telapang muride. Siswa, siswa, siswa. Siswa yang lain. Kan ada yang pakaian-pakaian adat tuh. Oh, peserta ini kan. Peserta. Di bawah ya, baru di ini. Lanjut, pan kena seremon, hanya terjadi. Pintu deh. Jelek baju itu. Nah, itu aja dulu di depan. Jadi dulu tuh. Itu ya, itu. Pak, Pak, aku nak nongos ini. Nado hilang. Oh. Ini, Pak. Ya, ini Pak Ded. Pak Dedi pun. Nah, gamelan. Kerjaan dalang ke gamelan, bahasa dong. Tutup, tutup, Pak. Pidaging nawegang titiang, majeng ring ida dane sareng sami titiang nunas uratian druene. Riantukan parikrama ring rahina sane mangkin, Soma Pon Uku, pinanggal 21 Februari warsa 2022, jagi kakawitin. Om Swastiastu. Bapak Kepala SMK Negeri 4 Bangli sane dahat mustikayang titiang. Ibu Analis SDM SMK Negeri 4 Bangli sane kusumayang titiang. Bapak Wakil Kepala SMK Negeri 4 Bangli sane taler kusumayang titiang. Bapak utawi Ibu Kepala Program sane wangiang titiang. Bapak utawi Ibu Pembina OSIS sane wangiang titiang. Bapak utawi Ibu Guru Bahasa Bali sane wangiang titiang. Para panureksa wimbakara ri sajeroning Bulan Basa Bali SMK Negeri 4 Bangli sane wangiang titiang. Para pamilet wimbakara ri sajeroning Bulan Basa Bali sane tresna asihin titiang, miwah para pengurus OSIS sareng sami sane nenten prasida titiang carca saka siki. Sesanti angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, riantukan sangkaning asung kerta wanugrahan Ida, prasida titiang ngiring Ida Dane sareng sami mapupul iriki ring ruang LSBF SMK Negeri 4 Bangli, nyarengin parikrama pamungkah ri sajeroning Bulan Basa Bali SMK Negeri 4 Bangli. Duaning kari masa pandemi COVID-19, parikrama puniki kamargiang antuk nginutin protokol kesehatan. Nenten lali titiang ngaturang swasti prapta, rahajeng semeng, saha matur suksema antuk kaledangan Ida Dane sane sampun prasida ngrauhin parikrama puniki. Inggih Ida Dane sareng sami sane kusumayang titiang. Sadurung parikrama puniki jagi kamargiang, lugrayang titiang nguningayang dudonan parikrama ring rahinane mangkin. Inggih punika, sane kapertama, pamahbah, sane kaping kalih, pangwacen doa, sane kaping tiga, nembangang lagu Indonesia Raya, sane kaping pat, sambrama wecana saking Dane Bapak Kepala SMK Negeri 4 Bangli, saha sapisanan mungkah parikrama Bulan Basa Bali SMK Negeri 4 Bangli. Sane kaping lima, pamargi wimbakara musikalisasi puisi Bali. Sane kaping nem, masandekan apisanan panureksan wimbakara. Lan sane kaping untat, pamuput. Inggih Ida Dane, wantah kadi asapunika dudonan parikrama Bulan Basa Bali SMK Negeri 4 Bangli. Ida Dane sareng sami sane dahat kusumayang titiang. Sane mangkin lugrayang titiang nincapang acara ring rahinane mangkin. Para atiti miwah uleman sinamian sane dahat wangiang titiang. Parikrama rahinane mangkin jagi karinin antuk pangrastiti utawi doa. Antuk punika, titiang nunas mangda Ida Dane ngadeg riin ajebos. Majeng ring sang sane polih amongan, indik galah lan genah aturang titiang. Inggih, durusang. Inggih, Ratu Ida Dane sane mustikayang titiang, ngiring sareng sami nunggilang kayun manut ring agama lan sreda Ida soang-soang. Om Awighnam Astu Ya Namo Sidham. Om Saraswati Namastubhyam. Warada Kamarupini. Siddharambham karisyami siddhir bhawantu me sada. Om Sang Hyang Saraswati kawenang iya namah. Om Hyang Widi sane maprabawa Ida Sang Hyang Aji Saraswati, maka hyang-hyanging aji pangaweruh titiang mapupul iriki sareng sami nunas panugrahan lan pasuecan Paduka Betari. Mangda tan kaneng danda upadrawa rajah pinulah, santukan rahina mangkin Soma Pon Uga, pinanggal 21 Februari warsa 2022, titiang prasama jagi nglaksanayang parikrama acara pamungkah Bulan Basa SMK Negeri 4 Bangli, ri sajeroning nyaga lan nglestariang basa aksara lan sastra Bali druene, ngupadi nangun Sad Kerti Loka Bali, sane luih mautama, dumugi Paduka Betari sueca micayang karahajengan, karahayuan lan kasidaning lamakana, sahananing parikrama sane kalaksanayang, prasida mamargi antar labda karya nemu sidaning don. Om Hyang Widi maprabawa sakti Ida Betara Brahma, sane maha suci, maha pangasih, maha kasama, paican titiang sareng sami kadiatmikan, kaweruhan, lan pamargi patut makapiranti anggen titiang ngamargiang darmaning agama lan darmaning negara, nyujur kasukertan jagat, sekala lan niskala. Saha ampurayang ugi indik kaiwangan lan katunan titiang sareng sami ri sajeroning kaya, wak lan manah. Om Kasama Sampurna Ya Namah. Om Santi, Santi, Santi Om. Titiang nunas ring para atiti lan uleman sami, sampunang dumun malinggih. Pacang kalanturang antuk nembangang lagu Indonesia Raya, majeng ring sang sane sampun polih amongan, genah lan galah aturang titiang. Inggih, durusang. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku Inggih ida dané sareng sami, durusang sané mangkin malinggih mawali. Inggih ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Parikrama selanturnyané inggih punika sambrama wecana saking Bapak Kepala SMK Negeri 4 Bangli, sapisanan mungkah parikrama Bulan Basa Bali ring SMK Negeri 4 Bangli, warsa 2022, indik galah katur. Inggih matur suksma titiang. Majeng pangénter acara, indik galah sané kapica ring pamargi parikrama rahina mangkin. Iratu sareng sami, pamilet parikrama rahina mangkin, sadurung titiang nglantur matetang yatur, mapanguwatur ring parikrama puniki, iring sareng sami ngaturang pangayu bagia majeng Ida Batara Sesuunan, Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning antuk pasuécan Ida, iraga sareng sami prasida mapupa kenak rahayu ring pamargi parikrama semeng puniki malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Linggih semeton, guru lan staf sané wangiang titiang. Punika taler semeton titiang sané ngangganin Darma Diaksa Panuréksa ring parikrama wimbakara puniki, taler sané wangiang titiang. Alit-alit sareng sami, yowana pinaka sisia SMK Negeri 4 Bangli sané tresna sihin tur bangga titiang taler. Iratu sareng sami, sakadi sané sampun katur uning iwau, ring galah puniki nemonin Soma Pon Ugu pinanggal 21 sasih Fébruari warsa 2021. Iraga sareng sami pinaka paguyuban ring SMK Negeri 4 Bangli ngamargiang silih sinunggil pamargi saking Guru Wisésa Dué Pemerintah Provinsi Bali sané mateges Bulan Basa Bali pamargi kaping 4 warsa 2021. Janten ring sajeroning pamargi wénten bobot, wénten téma, wénten bantang sané kategesin pacang kamargiang. Punika taler nganutin téma pamargi ring pamargi parikrama puniki, téma sané kamargiang inggih punika Danu Kertih Gitaning Toya Hening. Nganutin téma sané kamargiang, minabda pinaka paguyuban sekolah sané sujatinnyané pinaka pasraman ring sajeroning pamargi ajah-ajah alit-alit sinamian pinaka yowana. Téma puniki dados bantang, dados unteng sané dados utawi prasida kamargiang pinaka sesuluh pinaka sumber ajah-ajah ring sajeroning pamargi ajah-ajah. Contohné sapuniki, kawéntenan toya nika dados sesuluh sareng sami, rikalaning sareng sami ngamargiang darma suaka ring sajeroning kahuripan. Kawéntenan-kawéntenan lelakon toya sané wénten ring jagaté nika dados sesuluh pamargi ring sajeroning pamargi titiang sareng iratu sareng sami, taler alit-alit dué sareng sami. Bawakang titiang, ngadopsi pamargi, ngadopsi pikayun alam tak kambang menjadi guru. Iring sareng sami melajah majeng toya pinaka guru iraga sareng sami ring sajeroning ngamargiang ajah. Dadosnyané, samian pinaka guru, samian pinaka sumber ajah-ajah, samian pinaka genah ngamargiang ajah-ajah, samian pinaka galah ngamargiang ajah-ajah mamargi ring parikrama puniki. Anggi Ratu sareng sami, utamanyané yowana pinaka sisia taler pinaka generasi milenial. Ring galah puniki piteges Bapa pinaka reraman alit-alit sareng sami ring sekolah. Ngangganin lingsir alit-alit sareng sami ring sekolah. Ampunang lali utawi ten éling ring raga. Bilih-bilih kawéntenan aat jagat sakadi mangkin sané ketah kaucap segara tanpa tepi. Era kebebasan, era globalisasi. Pinaka yowana, pinaka generasi milenial, rarisang berkarya, rarisang berkreasi, sampunang lali ring kawéntenan adat istiadat dué, pinaka panyanggra kaajegan pamargi agama Hindu drué ring jagat Bali, sané janten matiosan pamarginyané majeng kawéntenan Hindu utawi adat ring genah siosan. Dumugi malarapan pamargi puniki, wimbakara puniki, wénten pikenohnyané majeng iratu sareng sami, utamanyané ring sajeroning ngamargiang tata titi sané ngapti, prasida ngapti ajeg adat budaya lan agama Hindu drué. Inggih nika sané prasida katur ring galah puniki, unjuk lungsur indik atur, basa basitan titiang ring sajeroning ngamargiang pawungu atur, banget titiang nglungsur pangampura. Malarapan antuk pikayun suci, manah suci, iratu sareng sami. Ring galah puniki nemoning sumupon ugu pinaka 21 Februari 2021, pamargi wimbakara Bulan Bahasa Bali kaping pat warsa 2021 ring SMK Negeri 4 Bangli. pamungkah titiang malarapan antuk ngaturang pangastiti bakti majeng Ida Betara Sesuunan sareng sami. Inggih Ratu sareng sami, dadosnyane antuk pamargi puniki, pungkah titiang taler cinahang titiang antuk tigang ketukan. Inggih. Untatin atur titiang, titiang ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Galah waliang titiang. Matur suksma aturang titiang majeng ring Bapak Kepala SMK Negeri 4 Bangli, sane sampun prasida mungkah Bulan Basa Bali SMK Negeri 4 Bangli. Inggih ida dane sareng sami sane dahat wangiang titiang. Selanturnyane, jagi atur uningayang titiang indik wimbakara sane jagi kalaksanayang ring rahinane mangkin, inggih punika wimbakara musikalisasi puisi basa Bali. Majeng ring angga panureksa miwah pamilet wimbakara, mangda ngrereh genah sane sampun kacumawisang. Tunas titiang majeng ring para atiti sami miwah para uleman, mangda ledang nyarengin miwah nyaksiang parikrama wimbakara puniki nyantos puput. Sakewanten, menawita wenten para atiti miwah uleman sami madrue parikrama sane tiosan, inggih durusang. Sane mangkin, galah wimbakara puisi basa Bali, majeng ring pamilet pacentokan nomor undi kaping siki, galah katur. Ada di sini. Yang murah. Ya. Ada seperti itu. Om Swastiastu. Titiang perwakilan saking kelas 10 perhotelan jagi ngaturang musikalisasi puisi sane mamurda Gending Pragina, kautus saking Tatuko. Solahan sampurna marahiyang, sekakonipun nderek tangkul ring pusaring sasih. Solahan sampurna marahiyang, sakakon toya mamargi ring tadung anyang surya. Solahan sampurna marahiyang, santukan kruna sanadaki sarwa karya sarwa anak. Solahan sampurna marahiyang, santukan cita tan raos ring arkas sarwa surya. Solahan sampurna, sampurna masolah. Solahan sampurna marahiyang, Wénten toya mamargi ring tedungan Hyang Surya. Solahan sampunang mararian, santukan truna tan madaging, sarwa karya, sarwa enak. Solahan sampunang mararian, santukan truna tan madaging, sarwa enak, sarwa karya. Solahan sampunang, sampunang masolah. Solahan sampunang mararian, sakantunipun yatangku ring pusaring sasih. Solahan sampunang mararian, sakantun toya mamargi ring tedungan Hyang Surya. Solahan sampunang mararian, santukan truna tan madaging, sarwa karya, sarwa enak. Solahan sampunang mararian, santukan cita tan raos ring angkang sarwa surya. Solahan sampunang, sampunang masolah. Inggih, asapunika atur titiang musikalisasi puisi Bali. Yéning wénten kirang titiang, tiang nunas geng sinampura, titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Kalanturang antuk pacentokan nomor undi kaping kalih, durusang. Kan juara satu mana? Udah ganti juri. Iya, ada MC. MC. Pantes, tadi MC. Juri di kebun. Oke. Om Swastiastu. Titiang Diki saking perwakilan saking kelas 10 Tata Boga jagi maktayang puisi sané mamurda Marga Raya. Marga Raya. Driki tiang nguntur, ngabiosang yéh mata. Kangen manah titiang ngantenang tubuh para pahlawané sami majujuk ngebekin tegalan. Pahlawan-pahlawan sané tan madué pamrih, nyikiang raga mélanin negara. Ngicalang meséh jagi mawali njajah gumin iraga. Terlukis kisah sejarah perang, seorang raja yang anti Belanda. antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Bersiap-siap. Sané mangkin kalanturang antuk pacentokan nomor undi kaping tiga, galah katur. Biasanya ajak Pak Gusti. Tes ini, tes. Saya kan tahun ini. Paling semester depan, paling tahun 2022, apa 2023, 2025. Saya langsung. Mana buktinya 2017, baru 2021, nah. Sudah ya, kan? Sing nawang né. Munding né. Apa tadi maksudnya? 12 minggu udah gitu. Kita masih kira-kira kecil-kecil kan. Asli. 6 tanggal 9 tahun. Sané mangkin kalanturang antuk pacentokan nomor undi kaping tiga, galah katur. Om Swastiastu. Titiang saking kelas 11 PH1 jagi maktayang musikalisasi puisi sané mamurda Putri Cening Ayu. Ragané pinaka déwa sekala, ngembasang pianak ka jagat, madasar lascarya, anaké mabaosang, magantung bok akaté, setata wirang nindihin pianak ngetélang getih. Mémé, sinampura aturang titiang antuk katambatan titiang, antuk katambatan lan kasombongan. Titiang tan prasida ngwales kaluhin mémé matimbang. Joh drika ring guminé wayah, mémé makenyem pinaka ubat. Malaksana melah anggén sesuluh idup ring natahé linggah. Mangda nénten kaantuk antuk sasolah. Asiki bekel mémé. Cening, jemetang ragané masolah. Biasang ragané mabraya apang melah. Eda setata ngaba basang layah. Apang tusing guminé benyah. Inggih, asapunika musikalisasi puisi sané kabaktayang ring titiang. Kirang langkung titiang nunas pangampura, puput titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kalau masih dipakai, kan masih dipakai sama yang lain. Salanturang antuk nomor undi kaping 11, durusang. 11 nih, Kang. Bang, kejauhan. Cek. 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 Kalanturang antuk nomor undi 11. Om Swastiastu. Titiang saking kelas 11 PH kalih jagi ngaturang musikalisasi puisi sané mamurda Mémé. Mémé, sesukat mémé ngalih tiang mati. Titiang jani padidi mémé. Mémé tiang Tusing ada mémé di samping tiangé jani. Ingetang, Kak? Ingetang masalahnya. Mémé baruné tusing demen tekéning déwék titiang. Tusing cara i méméné ipidan ané setata nyayangang déwék. Mémé, ané jani titiang rindu. Rindu. Cingakin, cingakin cening méméné jani. Ampurayang titiang mémé. Titiang nénten prasida idup tanpa mémé. Inggih, wantah sané sapunika sané prasida aturang titiang, titiang tutup antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sané mangkin kalanturang antuk nomor undi kaping 6 saking kelas 11 gabung, durusang. Cek, satu. Cek, satu. Cek, cek. Cek, cek, satu. Cek, satu. Om Swastiastu. Suksma aturang titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané sampun kapica. Sané wangiang titiang, para panuréksa, punika taler majeng ring ida dané sareng sami sané tresna asihin titiang. Titiang saking kelas gabung, jagi maktayang puisi basa Bali sané mamurda Dadong. Tusing karasa jani suba guminé nyaluk sandikala. Gumi nyansan remrem masaput kulem. Pedeng dedet cicingé pada manyala. Dadong tiang rauh saking niskala. Samar, samar dadong tiang ring tengah suara hening rauh saking niskala. Bulu baong tiang manyerine, rasa tan kajurut maningalin I Dadong. Makamen tapi caling maréngah, bok lantang sada magambahan nyujur layah, susu nyangkih, mata masundi. Pajalané magebrasan. Tan sipi, tan sipi nyilapin paban anak cerik mara lekad. Anak cerik tan aswé ngemasin mati. Dadong! Siksik adius akramasa, durung puput pangaksama, panas wimanga masin mati. Inggih, ida dané sareng sami sané kusumayang titiang. Wantah sapunika sané prasida katur ring galahé mangkin, menawi wénten sané nénten manut ring arsa, mangda ledang ngampurayang. Pinaka wusananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Anupadrah Kratawiyantu Wiswatah. Om Santi, Santi, Santi. Sing, nah, share. Inggih, para atiti miwah para uleman sami sané dahat wangiang titiang. Wantah sapunika pamargi parikrama ring sajeroning Bulan Basa Bali SMK Negeri 4 Bangli, warsa 2022 rahinané mangkin. Ring rahinané sané bénjang, jagi kalanturang antuk wimbakara pidarta basa Bali. Titiang pinaka pangénter acara sapisanan nunas geng rena sinampura, menawi ta wénten sané nénten manut ring arsa, mangda ledang ngampurayang. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om.